sais qu'un jour, mes yeux verront Jésus. Le Seigneur Dieu, par un chemin pour moi. Le Seigneur Dieu, par un chemin pour moi. Si je marche jusqu'au bout, par la foi et malgré tout, le Seigneur Dieu a un chemin pour moi. Le Seigneur Dieu a un chemin pour toi. Le Seigneur Dieu a un chemin pour toi. Si tu marches jusqu'au bout, par la foi et malgré tout, le Seigneur Dieu a un chemin pour toi. Manava maki ko se kalasia mo se fakaleveki o loku loto e gali ke tuku kiate koe, a koe e na alofa kia matou e se alofa falegata. Amen. Kau vikia koe Tamana i lou taualuga, kau vikia koe i lou agatonu. Talie na ke tio ko matou ko nei noa, ko nei puli noa. Ti na ke kau mai lou alofa tasi ki te kolose tuku fakamole ki tou agasala. Amen. Kau vikia koe talie i le aso mo le aso e se kei kai tou fakatotonu. Le aso mo le aso e se kei kai tou akoʻi. Amen. Na lafo fakafetaʻi, lafo fakaviviki i le igoa o Sesu. Amen. Amen. Le alofa legato. Loku loa loku kololia mo laku fakamālō. Oi Sesu e kau tuku na ke totogi au. A pele i le fānau ia te koe Atua fakamaʻuli. Saʻele e se tuʻania, maʻuli i le fanaki. E se neʻa ke fufulu mo saofati le loto. Totasi ki lavea o le toto o le fakamaʻuli. Io Sesu na fufuta mei aga veli fuli. Mo soli ki le tagata le maʻuli leʻe gata. Nama 11 tou tuʻu i leia, kae tou fakamanatu lapapa o le mate o tatou Aliki. Tou iloa fuli fetaina mo tugaʻane ko le gā lakaga lenei kua toka ʻaku mai ki ai, ko se gā lakaga maʻuiga, tafito ki tatou ala kotoa mai loa a le tou pati fanau o le Aliki i aso nei. Ti e i ai le kupu e fakasā i folofola la, a leia e pati ko sakrifisio maʻuli. Sa na ke sakrifisio maʻuli, sa na ke i nona masau ki tatou la, e pati tatou sakrifisio maʻuli. Kae ko le ā lona ʻuiga ki tatou fetaina mo tugaʻane? Sa na ke i te au fai laku aga, laku kau fakatoetoe e fai ki tatou. Ko sakrifisio maʻuli, ko se neʻa na aga a se tagata o momoli ki le maʻuli mo se kakai tokaʻapi. Sa na ko na maʻuiga leia o lena kupu. Ti e tou iloa ko sakrifisio maʻuli, ko neʻa na fai, sa na ke maʻuli ai a se kakai. Ti e, i faiʻaga fuli tou fakamanatu ai a le mate o lo tatou Aliki, i tou iloa ai a le maʻuiga Ti mo le maʻu foki a neʻa ni fakasoko e Sesu Kilisito o ʻuiga mo tatou i le aso nei. Ti e kau toʻo loa se vaega mei le 1 Kolinito, i le vaega leia tatou sua masani atu. I le 1 Kolinito e kapito 11, mei lona vaega 33, a leia e pati fakafeneki e Paulo. Talie kua kau tali mei le Aliki, le neʻa leia na kau ako atu ai kia koutou. Ko le Aliki Sesu i le po leia na fakatau ai a ia, na toʻo ia loa le pane. Ti i le ʻoki o lana fakafetaʻi, na tofitofi loa e ia a ia o pati: Ko loku tino lenei, leia kua tofitofi o tupu ko koutou, koutou fai le neʻa lenei o fakamanatu kiate au. Ti na fenaʻaki foki i le ʻoki o le kai, na toʻo loa e ia le ipu o pati: Ko le ipu lenei o le saʻi foʻou i loku toto, koutou fai le neʻa lenei ko se fakamanatu kiate au, i temi fuli ala e koutou inu ai loa ai. Talie i faiʻaga fuli ala e koutou kai ai le pane lenei mo inu ai le ipu lenei, e koutou fakasaʻi a le mate o le Aliki o kaku ki lana toe saʻele mai. Ko ia ko leia e kai ia loa le pane mo inu ia loa le ipu o le Aliki mo se leʻe fakaʻapaʻapa, e sala loa ia ki le tino ti mo le toto o le Aliki. Ko ia e malie ai ke tasi asiʻasiʻi e le tagata a ia totonu, ti ke kai loa e ia le pane mo inu loa e ia le ipu. Talie ko leia e kai mo inu, kae e leʻai se fakaʻapaʻapa a ia ki le tino o le Aliki, e kai mo inu e ia se malaʻia kiate ia totonu. Ko ia leia e gagaʻe ai mo masasaki ai se tokaʻapi ia koutou, ti kua mamatea foki se tokaʻapi. Kapau e tou asiasi tatou totonu, e leʻai se tautea loa tatou. Ka masalo fakataina mo tuʻuga ni ko se koe puli fakamanatu lenei kia tatou, i lona ʻuiga leia ke tou toʻo mo seʻi fakaʻapaʻapa ki ai. Talie o fai pe lona fakasaʻi lenei Paulo. Nei e niʻi ki kua mamate, ti sulu ifo ki tatou ko se tokafia, kae pati lenei ko se tokaʻapi. Kapau e tou ʻiloa le ʻuiga leia o kupu leia ko le ʻapi, e tou aga ʻiloa ko le tokomaʻuke. Ti e o tupu ko le ā, talie e lasi a latou e lotoʻaga o toʻo a le fakamanatu lenei, e lotoʻaga o toʻo fakafuanoa, pe loto toʻo faʻi e loto manatu fakatagata, kae fetaina mo tuʻuga nei leʻai. Ko le fakamanatu lenei o mate o lo tatou Aliki, iloʻi tatou ko se gaʻoi lenei na aga le Aliki o fai, i lona ʻalofa kia tatou. Ali fai sala ke feala faʻi ke tou pati, na fesiʻi a le Atua la ki le agasala la, kae na ʻalofa ai ki tagata agasala la. Po ko ai ma tatou, tatou la ko neʻa agasala la, kae na ʻalofa ai ki loga tatou ko neʻa agasala, kae na ʻalofa ai kia tatou. Ko ia leia e faiʻaga fuli e tou aga ai o toʻo a le fakamanatu lenei, ke tou toʻo mo seʻi fakaʻapaʻapa ki ai, ke tou ʻiloa ko le toto maʻokiʻoki leia o le Aliki, a leia na ligi o tupu tatou ko neʻa agasala ke tou maʻuli ai. E malie kau faikole ki le pane mo le vino, kau kole loa ki tou fetaina Pasi mo Manuele, ke la ʻalofa loa au o tufa a le laupapa o le Aliki. Tamana Mafimafi, ko ia matou toe fakafoki mai ki ou muʻa i le lakaga lenei. E matou tuku atu Tamana le pane lenei mo le vino lenei. Talie i le pane ko le paki Tamana lou tino, ti ko le vino ko le paki Tamana lou toto. Io Tamana ke matou toʻo a le fakamanatu lenei mo seʻi fakaʻapaʻapa ki ai. Ti ke matou aga o toʻo i o matou loto katoa o kaku Tamana ki lau toe liliu mai. Ko ia Tamana matou fakamalo ʻuiga mo le fakamanatu lenei. Talie loga Tamana ko matou, ko neʻa noa, ko neʻa na tonu ke puli noa, kae na ke aga totogi matou ki lou toto. A leia o tupu ko lou fakasā ia o lou ʻalofa kia matou o la ko neʻa agasala. Amen. Ko ia Tamana tapuaki kia latou e fafā ki ai, tapuaki kia latou e fakaʻapaʻapa ki ai. Ko ia ke matou toʻo, ke mafai e fasiga neʻa fuli Tamana, o mulimuli Tamana ki lou finagalo. Amen. Ko lenā la matou kole e tuku atu kiate koe, fakafetaʻi mo fakamalo, ʻaki lou igoa maʻuiga ko Sesu Keliso ko liliu ko lo matou Fakamaʻuli. Amen. Amen. Ko ia, koutou la fetaina mo tuʻuga nei e fia ke faikole, e lau atu e fai ki koutou. Amen. Siasia mo koloa. Ko isi faʻasiga faigamālie la tausi ai ma